Allah inšallah te nagradini amare efendija. Hem e phrale, e Janise, e čhave kola ćerena le, znači, sineti. Ko akala posebna dive, mubareko dive kotar Kurban Bajram. Hem akava i tano jekh baro, jekh događaj kova desisalo, kor amende ko islam, istorija akhari but, kova pendžari akala dive kola i tane paše e Ibrahimea alejhi selam. Poznato amenđe so Ibrahim alejhi selam valja te čhinel pe čhave e Ismaile, ko akala dive so avena amen. Ali o Allah dželešanuhu dinđa le poklon čhavo, hem poklon manglja te del les. O test Ibrahim alejhi selam završinđa, keda dikhlja palo peste poklon, a odova hine, znači, o bakro. Odolese najšužo poklon so dela amen, amenđe amari hanuma, o poklon vičini pe o čhavo evladija, odolese amen e čhavencar mora te ćera buti poviše, te pobrina amen kaj džana, so ćerena, hem kasa, znači, družinena pe. Molinava le dželešanuhu, sa amare evladija te oven ko islamsko način sineti, sar so ćeraja akate ilahijencar, Kuranea, hem, znači, dersencar. Me, inšallahu teala, birjum jekh tema koja zasigurno svakonese interesantno ka ovel, odija i tani tema dali amen o Allah mangela. Dali amen hijam odola kola, bilo murš, bilo džuvli. Dali tut jednostavno Allah dželešanuhu mangela. Hem dali džane so Allah dželešanuhu tut mangela, hem sar šaj te osetine, te zaključine da tu hijan manglo ko Devel. Prvo buti. Isi amen, znači, prvo buti so ako isi amen upral amende, onda automatski džana da o Allah dželešanuhu već prihvati amen koro peste sar okola mangle robija. Odola i tane konstantno, znači, te ove ko iskušenje. Konstantno te ove ko iskušenje. So značini iskušenje? Test. Test o Devel dinđa pe robese. Bilo te ol murš, bilo te ol džuvli. Hem o test valjani te izvršina le, sar so završinđe le o pejgamberi alejhi salatu vesselam. O iskušenje kas dolela? Manuše kova isi le imani, kova verujini. Sar so kja bavlal ked phudela. Koja čar huljatini pe? Huljatini pe kja čar koja i tani bari, hem keda avena o bare talasija, oj, znači, mordini. A o iskušenje na dolela okole manuše, okova kova isi le imani sar okja so i tikni čar. Jer e tiknja čarja e bavlal ni na huljatini, ni na, znači, na pomerini la kota than, nego pomerini bavlal koja i tani, znači, pobari. Odolese sar isi amen imani, ađar ka ovel amen iskušenje. Ko prvo than, savo iskušenje valjani te ovel amen, da bi džana o Allah dželešanuhu te mangel amen? Nabormipa. Ked hija nabormo na phenea: o daje, o mo dad. Nego so phenea? O Devla be, de man be sastipa. A ked ceninea o sastipa? Ked hijan ko nabormipa. Odolese, ako isi tu sikiracija e čhavenca, iskušenje, proba. So ćerena, so na ćerena, i odova i iskušenje. Hem phenđam o čhave amenđe sar poklon kotar strana e romnjake. Pa dikhen akana. Oj dija tumen o poklon. A tumen hijen odola so valjani te vaspitinen tumare čhaven, hem sar ka arakhe o poklon, ađar, znači, ka ceninen. Te ove, znači, ko iskušenje, ko nabormipa. Dujto, phenđam valjani te ove ko iskušenje, ako o Allah dželešanuhu lela ta osoben kotar akaja dunjaja kas mangea. Sar so, na primer, lela te daja, lela te dade. Hem ako isi tu problemi ki buti, isto odova i iskušenje. Ako, znači, o šefi čiča pe nešto tuva, arakhi će nesave greške, odova i isto iskušenje kotar strana e Allahes. Prvo buti, dujto buti. O vernici te mangen tut, a o nevernici te poštujnen tut. So značini akava? Znači, muslimani manuš, kova i tano šukar, mangena le, znači, ili okola kola i tane ki havaja. Poznato amenđe e melača, džala ki havaja hem phenela: o Allah dželešanuhu akale robo mangela. Hem mangen le, phenela, hem tumen. Pa ov ovela manglo hem ki havaja. Hem ovela manglo ki phuv. Ali, ako na mangena tut o vernici, problemi si tut. Mora, znači, te mangen tut o vernici, da bi mangela tut hem o Allah dželešanuhu ki dujto buti so čhičam, dali džane da o Allah dželešanuhu mangela tut. Odova, dali o muslimanja hem o muslimanke mangena tut. Sar izgledini jekhe manuše ke mangena le o manuša? Stalno te dikhen le ko dive tri štar puti, ka san oleja, ka vaćeren oleja, hem ka roden olestar da jekh lafi, muhabeti te ćeren. Hem iskreno mangena le. A jekh manuš kas na mangela jekh manuš, kas o vernici na mangena, phenjam isi ole problemi hari. Hem mora te ispravini odija buti. Odova tano manuš kavgadžija. Non stop tano ko problemija, non stop tane ko kavge, uvek tharela kavga, uvek počmine kavga. Asavke manuše, me verujnava so niko na mangela te resel le keda nakhela jekh ulica. Odolese trito buti. Da o Allah dželešanuhu mangela amen, hem šaj te osetina, odova tano te uživine ko ibadeti. Ko šehadeti, ko namazi, ko post, ko zekati, ko hadž, te uživine. Jer na ka ćere iskreno ibadeti, ako na uživine. Odolese, rode kotar to kalbi te smirini pe ki sedžda. Rode kotar ti duša te uživini ko kijam. Hem rode kotar to trupi te dahini, phenđam, znači, ko ibadeti. Hem ako uživine ko ibadeti, zasigurno o Allah dželešanuhu ka ovel tuja zadovoljno. Jer ako tu le Allahe sar Devel te arakhi tu kotar džehennemeso jag, hem ako le Allahe sar Devel te nagradini tu dženetea, džan odova nane iskreno mangipe maškaro tute hem maškaro Allah. Sose? Jer tu ke ćere o ibadeti, isi tu korist kotar odova. A e Allahe na lela pe za korist. Te arakhi tu kotar džehennemesi jag, odova i korist. Te nagradini tu dženete, odova i korist. Na. E Allahe valjani te le sar Devel, a ov te ovel tuja zadovoljno. E akava tano pravo mangipe, hem čačutno buti kaj ka ove tu anglo Allah dželešanuhu manglo. Štarto buti, ako hine tut koro tute, džan da tu hijan manglo ko Devel. A zasigurno sare amen manga te ova mangle ko Devel. Hem so phena amen jekh lafi, neka mrsinen tu sare, samo Devel neka mangel tu. Ćer akala šo buća, da bi o Allah tut mangela. Štarto buti, phenđam, tani buti te ove non stop ko zikr. Ko barjaribe amare Gospodare. Non stop keda uklja upre, phenea subhanallah, Allahu ekber keda uklja upre. Keda hulea tele kotar nesave stepenice, ja mukea tu natle, phenea subhanallah. Sabale keda uštea ko zikr. Raćate keda sovea ko zikr. O ibadeti keda ćerea ko zikr. Znači, sikav te porodica, ako mangea o Allah te mangel tut, hem te porodica, džan, valjani te ove, znači, ko zikr. Šovto buti so isi amen, hem, znači, automatski avena akala pandž buća. Prvo, non stop te ove ko iskušenje. Dujto, te savetujne da jekhe phrale kas mangea ko anav leso, ja da jekhe phenja. Trito, znači, phenđam te ove ko zikr. Štarto, te ove, znači, te uživine ko ibadeti. Pandžto vaćerđam, ako, znači, prifatini, znači, da jekh phral to savetujbe. Ili šovto buti, ako hine tut, me akala buća, inšallahu teala, ka završinav. Šukar te ovel tu šukar završnica. So značini šukar završnica? Te dživdine ko muslimanloko, hem te mere ko muslimanloko. Zasigurno amendar, kova ka dživdini ko akala šov buća, o Allah dželešanuhu ole ka mangel. Odova tano te ovel tut šukar završnica. So značini te ovel tut šukar završnica? Te nakhe ki sedžda, te nakhe čitindoj Kurani, hem te nakhe ja ko hadž, ja ko postibe. Akale manuše o Allah dželešanuhu posebno nagradini, hem posebno, phenđam, isi ole pi deredža ko Allah dželešanuhu. Odolese molinava le dželešanuhu, sar so uključisalam amen kotar Bujanovca, ko akala islamska sinetija so ćerena pe, molinava le dželešanuhu hem averen phralen te uključinen, ja Rabbel alemin. Jer doista amen trudina amen sar so vaćerđa amaro pejgamberi alejhi salatu ve selam, amaro Gospodare: Ersalullahu bil huda ودين الحق. Allah dželle šanuhu bičhalđa e Muhammede pravona vera hem iskrenona vera. ليظهره على الدين كله, te vazdel akaja vera islam kotar sa o vera. Pa makar hine da kesi volja, makar na hine da kesi volja. Hem, znači, بلغ الرسالة وأدى الأمانة. Pejgamberi alejhi salatu ve selam na nakhlja akaja dunjaja sa dodeka na čhađa o zadnjo ders. Pejgamberi alejhi salatu ve selam na nakhlja akaja dunjaja sa dodeka na čhađa amen o zadnjo amanet. Hem o pejgamberi alejhi salatu ve selam na nakhlja dunjaja sa dodeka na ačhađa, znači, o nasihat. Odolese molinava Allah dželle šanuhu te ovel prvenstveno zadovoljno e gazda e Rahmanea so ćerela akava islamsko suneti, hem lese hanuma, hem lese čhavence, ja Rabbel alemin. Molinava Allah dželle šanuhu uvek te ava ko asavke islamska buća, ja Rabbel alemin. O Allah dželle šanuhu te del le bereketi hem rahmeti ko leso dživdipa zajedno pe porodica. Molinava Allah dželle šanuhu te ovel zadovoljno lea ko akava dive so ćerela pe evlade e Janise sineti, ja Rabbel alemin. Hem molinava Allah dželle šanuhu, o Allah dželle šanuhu te arakhe olese čhave, te del le sastipa, vestipa, te školujini pe, hem inšallahu teala te ola amen šukar musliman, ja Rabbel alemin. Pana jekh puti ka zahvalinava tumenge so šunena amen, man hem e hodža Alija, Allah dželle šanuhu inšallah te nagradini tumen. O program džala dalje, amare phrala kotar Makedonija ka nastavinen, inšallahu teala, kase šukar nek uživini, kase hari lošno nek, znači, trpini, jer amari programa džala dalje, a zasigurno sarinenđe kate šukar sar so dikhava, inšallahu teala, hem ko dženeti ka ola amen šukar, ja Rabbel alemin. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. Bujrum. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. وجب الشكر علينا. Ma da li. Znači, ka zamolina tumen, pa amare phralja o gazdija vakerena te bešen sarine ko tumare thana, se ka khuvel o čhavo andre, te kera šuži atmosfera, molinava tumen, te bešen sarine ko tumare thana. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله. O pejgamberi avela, o Kur'ani anela, sarine amen mangaja, to ummeti te ova. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا. aman, ja Muhammed, ki amari Medina, sarine amen mangaja to ummeti. amare čhaveske e Junuzeske. Allah dželle šanuhu neka kerel kabuli oleskoro suneti hitan. O Devel te mukel po rahmeti, bereketi, mangipa upral oleste, upral oleskiri familija. Hem inšallah te ovel amenge čhavo so ka legarel dini islamijeteskoro bajrako. Akana ka predstavina amen amaro phral, to jest o hodža o Elviri, te objasnini tumenđe koj i grupa Kamerun. Me sa ka zamolinav me familija, me gostonen, akale phraljen, grupa Kamerun te podržinen u buduće uvek. On tane jekh talo iskrena phralja. Molinava tumen. Dobro, te ovel sasto amaro phral o Demiri, so amen čače iskreno mangaja le kalbestar, leste o džemati taro Ikaver Dizeldorf, amare phralja o hodžo Imeri, em sa amare phralja odori soj tane. Selam isi tumen amendar tari grup Kamerun, taro amaro hodža, mora te vakerav akava, mangla o Demiri te džangjol. Znači, ki grup Kamerun amen isi amen jekh hodža, a odova i tano amaro phral o Elviri, kova soj završimo medrezanti, hem kerela buti sar hodža ki Makedonija, amaro phral o Aleni isto agjaar amencar, amaro phral o Mahmudi, hem me sijum tumencar o Erdžani, so sekogaš keraja sa, te šaj tumare islamska bijava te oven vesela, hem te oven agjaar sar so trebela te ličinen. Oven saste. Avdive lašala dive, aj jekh sunneti, salavati jekh selami ko mo Resuli. Avdive lašala dive, aj jekh sunneti, salavati hem jekh selami ko mo Resuli. Avdive lašala dive, aj jekh sunneti, salavati jekh selami ko mo Resuli. Allah, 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 ya Allah, ya Allah, moro dive subhanallah, ya Allah, ya Allah. Allah, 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 ya Allah, ya Allah, šužo dive mašallah, ya Allah, ya. Samo amare čhaveske, e Jenuzeske, nek ovel sasto, ajde Kamerun. Ej, sa amare o pašutne, kedi me siem, ko akava šužo dive amare čhaveske. Sa amare o pašutne, kedi me siem, ko akava šužo dive e Junuzeske. Sa amare o pašutne, kedi me siem, ko akava šužo dive lošale siem. Allah, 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 ya Allah, ya Allah, moro dive subhanallah, ya Allah, ya Allah. Allah, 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 ya Allah, ya Allah, šužo dive mašallah, ya Allah, ya Allah. Sa amare o pašutne, kedi me siem, suneti hitan keraja e Junuze. Ja Rabbi, Devola, de le sastipe, ja Resulallah. Ajde. Allah, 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 ya Allah, ya Allah. Moro dive subhanallah. Ya Allah, ya Allah. Allah, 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 ya Allah, ya Allah. Šužo dive mašallah. Ya Allah, ya Allah. اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام. اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد. kabuliyeti olengoro, ja Rabbel alemin. Allah, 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 Allah. Allahumme salli alejhi, Allahumme salli alejhi. Allahumme salli alel Mustafa, habibina Muhammed alejhisselam. Allahumme salli alel Mustafa, habibina Muhammed alejhisselam. Andimo, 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 sian, ja Rasulallah, koj mangela, ja, te na tarel ole, salavati hem selami, salavati hem selami, e Resuleske te ane. Allah, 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 Allah. Sallu ala Rasulillah. Allahumme salli alejhi, Allahumme salli alel Mustafa, habibina Muhammed alejhisselam. Allahumme salli alel Mustafa, habibina Muhammed alejhisselam. Samo amare čhaveske, e Januzeske, nek ovel sasto. اللهم صل وسلم وبارك عليه. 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 O najšužo Januzi. اللهم صل عليه. O najmanglo Januzi. اللهم صل عليه. Ja Rabbi, de le sastipe. اللهم صل عليه. Amenge te hiladinel. اللهم صل عليه. اللهم صل وسلم وبارك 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 عليه. E Januze suneti keraja le. اللهم صل عليه. Sastipe Devla de le. اللهم صل عليه. Din Islamijete te bajrol. اللهم صل عليه. Agjaar te prandina le. اللهم صل عليه. اللهم صل وسلم وبارك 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 عليه. بحبك وبريدك وأتمنى بوسيدك، أدامك وعمريدك يا جدك حسنين. بحبك وبريدك وأتمنى بوسيدك. عليه. يا أجمل هدية من رب البرية لكل دنيا دي، يا جلد الحسنين. حمد قمر خو دايونك يا رسول، مرحوم منهم قبول، يا جلد الحسنين. بحبك وبريدك وأتمنى أسيدك، أدامك وأريدك، يا جلد الحسنين يا حبيب. بحبك وبريدك وأتمنى بسيدك، أدامك وأريدك، يا جلد الحسنين. يا أم الحسن يا ليلى، والثياب الزهراء فينا، والثياب الزهراء فينا، يا أم العارفين، بالله جودي علينا، بالله جودي علينا. يا أم الحسن يا ليلى، والثياب الزهراء فينا. Samo e duje phralenge. فينا، يا أم Te ove sasto, phral, o Devel po buter te del tu. بالله جودي علينا، بالله جودي علينا. سلام ليك المطايا، ملكي ترجو الحكايا، ملكي ترجو الحكايا، بيكي ما حترجايا، يا بدعة الأمينة، يا بدعة الأمينة. يا أم الحسن يا ليلى، والثياب الزهراء فينا، والثياب الزهراء فينا، يا أم العارفين، بالله جودي علينا، بالله جودي يا فاطمة، يا أمي، ذكرك يزاوي الحمل، تركت إخواني لم، إن تفيقي، إن تفيقي، إن تفيقي مجنونة يا، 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 مدد يا، يا رب العالمين. يا أم الحسن يا ليلى، والثياب الزهراء فينا، والثياب الزهراء فينا، يا أم العارفين، بالله جودي علينا، بالله جودي علينا. يا فاطمة يا زهرة، واسمك بقلبي حاضرة، واسمك بقلبي حاضرة، بالفرح بالمسرة، مرجو رضاك علينا، مرجو رضاك علينا. يا أم الحسن يا ليلى، والثياب الزهراء فينا، والثياب الزهراء فينا، يا أم العارفين. Samo e Jonuzeske, amare čhaveske, i grup Kamerun, šuže ilaje. مرحبا يا مرحبا سن مرحبا، مرحبا يا مرحبا سن مرحبا، قربان الأبا نور محمد مصطفى، قربان الأبا نور محمد مصطفى. Daima wazbehwara, kurdurum bu ademe. Daima wazbehwara, kurdurum bu ademe. Česm sawiyet beri, huri dergah dama. Česm sawiyet beri, huri dergah dama. مرحبا يا مرحبا، سن مرحبا. merhaba. Merhaba ya merhaba, sen merhaba. Kurbanın el alaba, Nur Muhammed Mustafa. Kurbanın el alaba. Samo e phralenge. Ya Cemalu, ya Cemalu, Sidna Nebi, ya Cemalu. Ah, ya Cemalu, ya Cemalu, Sidna Nebi, ya Cemalu. Ah, ya Cemalu, ya Cemalu, Sidna Nebi, ya Cemalu. Ah, ya Cemalu, ya Cemalu, Sidna Nebi, ya Cemalu. Kidak, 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 قلبي المحروم، ذاك قلبي لمخروم، ذاك قلبي لمخروم. دنيا المحروم، تنخرس يا ردها، تنخرس يا ردها. جل الذي سواك يا مصطفى. Znači, vakerela amaro phral, akava so čhigja pe o hajbaske, te bešen, isi tumen panda duj vrste masa, panda duj vrste meze, te uživinen e rat, te han, te pijen, taro amare phralja. جل الذي سواك يا مصطفى محلاك، يا مصطفى محلاك. أنت الحبيب الروح، روحي العزيزة فداك، روحي العزيزة فداك. Lili šaki makbul, Šakiri Mevla mahbub. Šakiri Mevla mahbub. Ne dunja mahrum, ta haris ja radha, ta haris ja radha. جل الذي سواك يا مصطفى محلاك، يا مصطفى محلاك. أنت الحبيب الروح، روحي العزيزة فداك، روحي العزيزة. Ajde, sa e phralenge. Sa o dobor vakti i dovaja kergja, hem taro Jusufero dingja e. Sa o dobor vakti i dovaja kergja, hem taro Allah Jusufero dingja. Jusuf, Jusuf, kaj sijan tu, rovel o Jakubi, hem phenela, Jusuf, kaj si. He, Jusuf, Jusuf, kaj sijan tu, rovel o Jakubi, hem phenela, Jusuf, kaj sijan. But rakja na sukja, o Jakubi rungja, oleskoro rojba. Tefekuri kergja, arakla Devle, Devleskoro dosti, Ibrahim Halil. Tefekuri kergja, arakla Devle, Devleskoro dosti. Samo e phraleske Demireske. Halil. Tobereja paglja, sa ki pija he. Devleskoro dosti, Ibrahim Halil. Tobereja paglja, sa ki pija he. Devleskoro dosti, Ibrahim Halil. Olestar avela Muhammed Emin. Nemrut Ibrahime ki jakh frdingja, ama Ibrahime ki jakh na thargja. Nemrut Ibrahime ki jakh frdingja, ama Ibrahime ćevle, aj pani he. Devleskoro dosti, Ibrahim Halil, o kašta ma ćevle, aj pani he. Devleskoro dosti, Ibrahim Halil, olestar. Ajde, zlatni, samo amare phralenge, ajde, dečki. Kurbani Ismaile, mangla te kere. Ama Ismaile, čurik na čingja. Kurbani Ismaile, mangla te kere. Ama Ismaile, čurik. Samo Januzeske. Olestar avela Hatemen Nebi. Devleskoro dosti, Ibrahim Halil. Olestar avela Hatemen Nebi. Devleskoro dosti. Samo akale sultaneske. Olestar avela Muhammed Nebi. Ajde, dečki, samo e Januzeske, amare sultaneske. Nek šunel i dunja, hem da te džanel. E Ibrahimeske ilahija. Nek šunel i dunja, hem da te džanel. E Ibrahimeske ilahija. Olestar avela Hatemen Nebi. Devleskoro dosti, Ibrahim Halil. To vereja pagla, sa ki pija he. Akana specijalno amendar tumenge šuži ilahija. Halil, olestar avela Muhammed Nebi. Sa nakhla sar jekh dakika, taj gele mire berša, taj gele mire berša, taj našavgjum mo terni pe. Sa nakhla sar jekh dakika, kaj gele mire berša, kaj gele mire berša, kaj našavgjum mo terni pe. Te berša si da te nakhle, dikh jekh drom tu demir pali tute. Te berša si da te nakhle, dikh jekh drom tu pali tute. Sa nakhla sar jekh dakika, kaj gele mire berša, kaj gele mire berša, kaj našavgjum mo terni pe. Sa nakhla sar jekh dakika. Aman ja Resulallah. Kaj gele mire berša, kaj našavgjum mo terni nakhavgja. Nakhavgjan tu ko hajati, pakjardo ko kotor kefini. Nakhavgjan tu ko hajati, nango sijan ko kefini. Dikh akana. Sa nakhla sar jekh dakika, kaj gele mire berša, kaj gele mire berša, kaj našavgjum. šavgjum o ternipe. Ajde, dečki. Omer, Osman, Ali kaj tane, kaj tano Ebu Bekiri, kaj tano Hulefai Rašidin, kaj sian tu, ja Resulallah. Ali kaj tane, kaj tano Ebu Bekiri, kaj tano Hulefai Rašidin, kaj sian tu, ja Resulallah. Alemenge rahmeti sian, dunjakoro kam tu lan. Ebu Bekiri tiro dosti, a Bilali tuke mazlumi. Alemenge rahmeti sian, dunjakoro kam tu lan. Ebu Bekiri tiro dosti, o Bilali tuke mazlumi. Omer, Osman, Ali kaj tane, kaj tano Ebu Bekiri, kaj tano Hulefai Rašidin, kaj sian tu, ja Resulallah. Ali kaj tane, kaj tano Ebu Bekiri, kaj tano Hulefai Rašidin, kaj sian tu, ja Resulallah. Isi jekh than ki dunjaja nur vandimo e aršestar. Isi jekh than ki dunjaja nur vandimo e aršestar. E Devleske rimangi sar len t'avel ko dova than. E Devleske rimangi sar len t'avel ko dova than. Te likuva ki Medina, kaj pašljona tri namala. Ebu Bekir, Omeri, hem Ahmed Mustafa. Te likuva ki Medina, kaj pašljona tri